Вӑранатпӑр кулӑпа, пурӑнатпӑр ырӑпа, тӗнчене илем кӳретпӗр кӑмӑлпа, юратупа. Ӗҫ пуҫлатпӑр хӑватпа, куҫ уҫатпӑр шанӑҫпа, яр та яр пулса утатпӑр телейпе пӗр сукмакпа. Аван-и, хаклӑ туссем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пыл пек тутлӑ сӑмахсемлӗ саламсем патне куҫар. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн хисеплӗ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, хуньӑма, асаттене, кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах пурӑнакан Борис Александрович Чуманова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ӑна ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫыннусем пулччӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Пирӗн атте 1900 54 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1971 ҫулта шкул пӗтернӗ те 1972 ҫулта Казахстан ҫӗрӗ ҫинче салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ, аслӑ сержант званине тивӗҫнӗ. Ҫартан таврӑнсан Елчӗк больницине хӑпартнӑ ҫӗрте прораб пулнӑ. Вунӑ ҫул ытла ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче маҫтӑрта тӑрӑшнӑ. Патӑрьелӗнчи ПМК-тӑват предприятире маҫтӑрта ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе Надежда Сильвестровнӑпа алла-аллӑн килӗштерсе пӗр сукмакпа утаҫҫӗ. Аттепе анне тӑватаҫҫӗ, пӗр хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑм, мӗн ватӑличчен мӑшӑрупа пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнӑр. Тӑванусем тӑччӑр юнашар, куншӑн савӑнса кӑна тӑрар. Мала хастар утмашкӑн юбиляра пил парар. Нумай ҫул пуҫтарнӑ хисепӳ ан чактӑр. Кӗрхи кун пек пуян, ҫурхи ҫил пек ачаш, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑш кӑмӑллӑн кӗтсем малашлӑх утӑмне. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш. Каҫ енне сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑпарать, Ял урамӗ чӗнтӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвентепе сар хӗр хӑпарать, Васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хуралаши ӗрӗхсе чупать, Пӗлекен ҫулпа пӗр ҫул мар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, Сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант. Тӗтри те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать. Пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, Пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, Иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ редакци. Хаклӑран та хаклӑ мӑшӑра, аттене, ывӑла, тарават вашават тӑвана Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Вячеслав Юрьевич Данилова 50 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Паян ӑна саламлама тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, юлташ-пӗлӗшӗсем кӗрекене пуҫтарчӗҫ. Вячеслав Юрьевич аллинче яланах ӗҫ вӗресе тӑрать. Пӗр минут та ахаль лармасть вӑл. Ҫавӑнпа та пуль пурнӑҫ ҫулӗпе савӑккӑн, йывӑрлӑхран хӑрамасӑр утать. Вӑтам шкул пӗтерсен салтака кайнӑ. Ҫартан таврӑнсан Йӗпреҫ районӗн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн пайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 1996 ҫулта пӗр ял хӗрӗпе Любӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. 2001 ҫулта вӗсем Шупашкар хулине куҫса кайнӑ. Вячеслав Юрьевич Шупашкарти ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн уйрӑм батальонӗнче вӑй хума пуҫланӑ. 2019 ҫулта Чечняра командировкӑра пулнӑ. Шупашкар районӗн ҫул-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи пулнӑ. 2023 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл майор ятне тивӗҫнӗ. Ӗҫтешӗсем те, тӑванӗсем те хаклаҫҫӗ ӑна. Унӑн полици тытӑмӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 30 ҫулпа танлашать. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн тӗрлӗ шайри наградӑсемпе хисепленӗ. Вячеслав Юрьевич ҫемье тӗрекӗ. Любовь Вячеславовна мӑшӑрӗпе пӗрне-пӗри юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑл Сашӑпа Дениса ҫуратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана хисеплетпӗр, ҫирӗп сывлӑх, тулӑ телей, ҫутӑ раскал сунатпӑр. Тавах сана эс пурришӗн, пирӗншӗн тӗрек те савӑнӑҫ пулнишӗн. Пирӗнпе пул эс ӗмӗрех, санпа эпир ҫӗр хут телейлӗрех. Юрӑ саламӗ хушса каланӑ сӑмах пек пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, ашшӗпе амӑшӗ, юлташӗсем тата тӑванӗсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ чаплӑ парнесем, чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман пите хӗретет, юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем, манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, тение Аркадий Анатольевич Зайцева 75 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1949 ҫулхи нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Александра Николаевнӑпа ҫемье чӑмӑртаса юратупа туслӑхра пилӗк ача, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ панӑ. Пире ачисене хӑйсем пек ӗҫе юратма, ҫынна хисеплеме, тӑвансемпе пӗр-пӗрне пулӑшса туслӑ пурӑнма вӗрентсе ӳстернӗ. Халӗ вӗсен тӑхӑр мӑнук. Атте ачаран лашасене питӗ юратнӑ, кӗтӳ кӗтме ҫӳренӗ. Чӗлхесӗр янаварсене пӑхнӑ. Аннепе иккӗшӗ 1990 ҫултан пӑру пӑхма тытӑннӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Аттепе анне яланах ачисене ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ, мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшса пыраҫҫӗ. Аттеҫӗм, эпир сана 71 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул чирлемесӗр, хурланмасӑр пурӑнма сунатпӑр. Турӑ санӑн пурнӑҫ ҫулне вӑрӑмлаттӑр, санӑн алӑк витӗр хурлӑхпа инкек-синкек ан кӗретӗр, телейпе савӑнӑҫ анчах пулччӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сан умра пысӑк парӑмра. Час-часах килсе ҫӳременшӗн каҫар пире. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пуриншӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, Курганта пурӑнакан пӗртен-пӗр йӑмӑкӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ. Пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр анне, хуняма, асанне, мӑшӑр Людмила Николаевна Можаева нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 71 ҫулхи юбилейне уявлать. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче Угаринсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ялти вӑтам шкултан вӗресе тухнӑ хыҫҫӑн сутуҫӑ профессине алла илнӗ. Тӑван ялтах малтан шкулти буфетра, унтан лавккара тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ. Ӗҫе чунне парса тӗплӗн пурнӑҫласа пынӑшӑн нумай хисеп хучӗсемпе тӗрлӗ дипломсем, тав ҫырӑвӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1975 ҫулта ялти чипер каччӑпа Валерий Матвеевич Можаевпа пӗрлешсе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ ачисем ҫемьеллӗ. Ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те аттепе анне ал усса лармаҫҫӗ, тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, вӑрмана кӑмпа-ҫырла татма ҫӳреҫҫӗ, вӑй ҫитнӗ таран ачисене пулӑшаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ та ырӑ ҫын. Санӑн кашни валли ӑшӑ сӑмахпа ырӑ сум ҫитет. Эсӗ пуррипе эпир хамӑра яланах хӳтлӗхре туятпӑр. Пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, чӗрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, тав тӑватпӑр. Эпир сана нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ санӑн яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Мала та пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма вӑй-хӑват ҫиттӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхне, хисепне туйса пурӑн. Сан мӑканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, пилӗк мӑнукӗ, кинӗсемпе мӗнпур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр, атте, кукаҫи, асатте Алексей Александрович Адюков хӑйӗн сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ял хӗрӗпех ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне икӗ ача ҫитӗнтерсе ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Аслӑ хӗрӗ районти тӗп больницӑра вӑй хурать. Ывӑлӗ хӑйӗн ҫемйипе тӗп хулара пурӑнать. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн уйрӑмӗнче ӗҫлет. Пирӗн атте мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗренсе ӳснӗ, спорта юратнӑ. Час-часах штанга йӑтассипе ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене тивӗҫнӗ. Салтакран таврӑнсанах ял хуҫалӑх техникире шофер пулса нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Кайран каменщик ӗҫне алла илнӗ. Ялти, районти тата кӳршӗ республикӑри нумай ҫемьесене пысӑк та хӑтлӑ ҫуртсем хӑпартма пулӑшнӑ. Атте пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Арҫын ӗҫӗ, хӗрарӑм ӗҫӗ нихӑҫан та уйӑрмасть. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та пушӑ лармасть аттепе анне. Кил-ҫурта тытса тӑраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк, вӗллесем тытаҫҫӗ. Аннепе атте пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пире паянхи кун та мӗн вӑй ҫитнӗ таран хӑйсене шеллемесӗр пулӑшса пыраҫҫӗ. Аттепе аннен ултӑ мӑнук ҫитӗнет. Мӑнукӗсем вӗсене питӗ юратаҫҫӗ, час-часах килсе савӑнтараҫҫӗ, тунсӑхлама памаҫҫӗ. Аттене пурте хисеплеҫҫӗ. Юратнӑ атте, йышӑнса илсем хӑвӑн ачусенчен, мӑнукусенчен ӑшӑ салам. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурри питӗ пысӑк телей пирӗншӗн. Сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Аттепе аннеҫӗм, каҫару ыйтатпӑр сиртен. Хамӑр тунӑ йӑнӑшсемшӗн, ҫитменлӗхсемшӗн. Сирӗн умӑрта ӗмӗр парӑмра эпир. Атте ҫинчен илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Тавах. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чуну сан ҫемҫелет. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем иртеҫ аса килеҫ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ ытарайми ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Алманч ялӗнче 1954 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Данил Никитичпа Мария Федоровна Дружининсен ҫемйинче ҫуралнӑ Людмила Даниловна Мышовӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Саккӑрӑн ҫитӗнӗвӗсем. Ӗҫе хӑнӑхса паянхи кунччен пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнаҫҫӗ пӗртӑвансем. 1971 ҫулта Алманчӑри вӑтам шкул пӗтерсен Шупашкара вӗренме кӗрет. Кайран пурнӑҫ урапи тӑван яла килсе ҫитерет. Алманчӑри ял библиотекинче ӗҫлет. Вӑхӑт ҫитсен анне хӑйӗн тур ҫырнине, аттене Виталий Георгиевича тӗл пулать. Икӗ чӗре пӗр-пӗрне чунтан савса ҫемье ҫавӑрма шут тытать. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗре пурнӑҫ парса ура ҫине тӑратас тесе кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ вӗсем. Анне нумай ҫул Красномайскинче шкул столовӑйӗнче повар пулса шкул ачисене, вӗрентекенсене тутлӑ та техӗмлӗ апатпа сӑйланӑ. Нумай тав сӑмах илтнӗ анне хӑй ӗмӗрӗнче 37 ҫул ӗҫлесе. Кунтанах вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ те ал усса лармасть, ҫыхать, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Юратнӑ та ырӑ кӑмӑл аннеҫӗм, хаклӑ хуняма, ҫепӗҫ асанне кукамай. Мӗн тери пысӑк телей эсӗ пирӗн пурнӑҫра пӗрре. Хӑвӑн ӗҫченлӗхӳпе, уҫӑ та чун-чӗреллӗ кӑмӑлупа пире те ҫавӑн пекех пулма вӗрентсе пыратӑн. Ваттисемпе ватӑлла, ҫамрӑксемпе ҫамрӑкла пулма, пурнӑҫпа чунтан савӑнма пӗлетӗн. Ҫитмӗл ҫулхи юбилейпе савӑнма нумай, ҫӗр ҫинче мӗнпур ырлӑхпа киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр, ҫумра ҫывӑх ҫынсем пулччӑр, кӗреке ялан тӑвансемпе пуян пултӑр, сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ҫиҫтӗр. Нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пирӗн юратнӑ аттен Виталий Георгиевич Мышовӑн ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Аттепе анне пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса 48 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Аттепе аннеҫӗм, саламлатпӑр сире. Пире, Юрий Эдик ывӑлӑрсене Ирина хӗрӗре телей курма ҫуратнӑшӑн, мӗн пӗчӗкрен ӑшӑ пел ӑс-тӑн парса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр. Юратнӑ аҫӑрсемпе мӑнукӑрсенчен ыр ят кӑна илтмелле пултӑр. Эсир пире яланах тулли сӗтелпе, анне кукӑль пӗҫерсе, атте тутлӑ шӑршӑллӑ мунча хутса кӗтсе илетӗр. Ҫавӑн пекех кӑмӑллӑ ӑсатса яратӑр. Тавах сире, эсир пурришӗн, эпир сире юрататпӑр. Саламлаканӗсем, ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтисемпе тӑхлачусем. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран, эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Ырӑ кун тӗлне пултӑр Чӑваш наци телевиденийӗнче ӗҫлекенсем. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Шупашкарта пурӑнакан Гаврилова Лисицына Галина Николаевнӑна 60 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1964 ҫулта нарӑс уйӑхӗн пилӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ялти шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн бухгалтер профессине алла илсе мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ҫак ӗҫпе тӑрӑшнӑ. Галина Сӗнтӗрвӑрри каччипе Гаврилов Юрий Леонидовичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ача пӑхса ӳстернӗ, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ вара мӑнукӗсемпе савӑнать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та килте лармасть, халӗ те ӗҫлет. Галина Николаевна, эсӗ пире яланах тулли сӗтелпе кӗтсе илетӗн, ҫавӑн пекех ӑш пилпе ӑсатса яратӑн. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана юрататпӑр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ ҫемйипе, мӑнукӗсем, шӑллӗсем ҫемйисемпе, хӑти тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ах, савӑни, савӑни, тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен ас илетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах ас илсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненмест шел ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен, Эп те пӗр пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Иксӗмӗр каллех ним пулман пекех юрату пирӗн пурӑнать пекех. Поздравляем с юбилеем нашу дорогую Нину Васильевну Егорову. Родилась она в деревне Кошки Куликова Яльчикского района. Живет сейчас в Новочебоксарске. Смотря на нее, понимаешь, какая настоящая женщина. У нее спорятся все дела, все успевает и при этом остается энергичной и нежной. Желаем быть всегда прекрасной, не болеть и жить яркой, интересной жизнью. Нина Васильевна 16 лет работала на Чебоксарском хлопчатобумажном комбинате ткачихой. Дорогая наша, милая, родная, сколько хочется тебе сейчас сказать. Нашей преданности нет конца и края. Пожеланий наших всех не сосчитать. Ты для нас большой пример для подражания. И на жизненном пути ты как маяк. Мы тебе в своих сердечных пожеланиях говорим сейчас, что без тебя никак. Самыми теплыми пожеланиями родные и близкие. Ани пиллӗхе вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть, тенӗ ваттисем. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Тӗнчере чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, ӑшпиллӗ асаннене, ытарайми кукамая, ҫывӑх тӑвана. 1964 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Шемек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Кивӗ Мертлӗ ялӗнче пурӑнакан Маргарита Юрьевна Еруслановӑна сумлӑ уявпа саламлатпӑр. 60 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ута ҫулу чӑваш сурпанӗ пек тап-таса та яп-яка пултӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек савӑк кӑмӑл, куҫ тулли телей ҫутӑ раска сунатпӑр. 1982 ҫулта Иван Геннадьевичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса, алла-ал тытӑнса пӗр сукмакпа утса виҫӗ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, юратса 42 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсене ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ, тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Аслӑ ывӑлӗ халӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса Тӑван ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Анне ӗмӗрӗпе тӑван колхозра доярка пулса ырми-канми тӑрӑшнӑ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Чи лайӑх выльӑх пӑхакан ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Маргарита Юрьевна, эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ пулатӑн та. Эсӗ вӗрентсе каланӑ сӑмаха эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эсӗ пире пиллени пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма пулӑшса пырать, палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама май парать. Паянхи кун, аннеҫӗм, эпир эсӗ панӑ ӑс-тӑнпа пурӑнатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утатпӑр, тӑван килӗшӳпе ҫунатланатпӑр. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан санпа та васкатпӑр. Енчен те пулӑшу кирлӗ пулсан кирек хӑш вӑхӑтра та кала, самантрах ҫитетпӗр. Анне, тавах сана пуриншӗн те. Эпир яланах санӑмра парӑмра пулӑпӑр, сана хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Мӑнукусемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. 60 ҫулхи юбилейпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш наци телекуравӗ. Ку салам Чӗмпӗртен. Паян эпир хамӑрӑн Палнай ушкӑна йӗркелесе яракансенчен пӗрне, Галина Георгиевна Яковлевӑна утмӑлпилӗк ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Галина Георгиевна Чӑваш Республикинчи Тӑвай районӗнчи Сӑкӑтпуҫ ялӗнче 1959 ҫулхи нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. 1966 ҫулта пӗрремӗш класа кайнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне физика предметне, хор кружокне кӑмӑлланӑ. 1976 ҫулта вунӑ класс пӗтерсен Шупашкара ҫул тытнӑ. Парикмахер профессине алла илнӗ. 1978 ҫулта ял каччипе Александр Анатольевич Яковлевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫав ҫулах ҫамрӑк мӑшӑр Иркутск тӑрӑхне куҫса кайнӑ. 1979 ҫулта вӗсен Люба хӗрӗ кун ҫути курнӑ. 1980 ҫулта Яковлевсем Чӗмпӗре ҫул тытнӑ. Галина парикмахер заведующийӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗ самолетсем тӑвакан заводра ӗҫленӗ. Галина Георгиевна пирӗн Палнай ушкӑнӑн тӗп шӑнӑрӗ тесен те йӑнӑш мар. Люба хӗрӗ ал ӑсти. Ушкӑн валли темиҫе тум та ҫӗлесе пачӗ. Эпир ӑна ҫакӑншӑн тав туса пӗтерейместпӗр. Яковлевсен Рома мӑнукӗ халӗ авиаци колледжӗнче вӗренет, лайӑх паллӑсем илет. Галина Георгиевнӑпа Александр Анатольевич ачисем пулӑшнипе Чартаклӑ районӗнче пысӑк хӑтлӑ ҫурт туса лартнӑ. Пирӗн Галя репетицисене ӳркенмесӗр хӑй руль умне ларса 70 ҫухрӑм хыҫа хӑварса ялтан хулана килсе каять. Галина Георгиевна, 65 ҫулхи юбилейпе эпир палнайҫӑсем сана ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленисем пурнӑҫа кӗрсе выҫҫӑр, мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукупа ӗмӗр-ӗмӗр савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Галин хунямӑшӗн Тӑвай районӗнче Сӑкӑтпуҫ ялӗнче пурӑнакан Зоя Михайловна Яковлевӑн тӑхӑрӑн ватӑ ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулать. Пур йышпа эпир ӑна сывлӑх, ватлӑхра канлӗх сунатпӑр. Палнай ушкӑн репертуарӗнчи Хурамаран пӗкӗ авакана юрӑ Зоя Михайловнӑпа Галина Георгиевнӑшӑн пултӑр. Ырӑ та телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, ҫывӑх тӑвана, Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александра Егоровна Петровӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлама васкатпӑр. Пирӗн анне 1934 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен, нуши-тертне самай ҫутса ирттернӗ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑ май ҫамрӑклах колхоз хирӗнче вӑй хунӑ. Киров облаҫӗнче торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. 1956 ҫулта Элекҫей Тимеш ялӗн каччипе Зосим Иванович Петровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗ темӗн тума та пӗлнӗ. Тумтир ҫӗлеме те, атӑ-пушмак тума та, сӗтел-пукан ӑсталама та, сехет юсама та пултарнӑ. Вӗлле хурчӗ те тытнӑ, ҫурт-йӗр хӑпартма та маҫтӑр пулнӑ. Александра Егоровна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен кирпӗч заводӗнче тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрне вӗлле хурчӗсене пӑхма пулӑшнӑ, ачи-пӑчине ӳстернӗ. Аттепе анне килӗшӳпе ӑнланура 53 ҫул пурӑннӑ. Ултӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ылтӑн туй кунне те паллӑ турӗҫ. Шел пулин те, 2009 ҫулта ҫемье тӗрекӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. 2020-2022 ҫулсенче аслӑ ывӑлӗсем вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ. Халӗ Александра Егоровна Ульяновск тӑрӑхӗнчи Надежда хӗр патӗнче пурӑнать. Ывӑлӗсем ҫемйисемпе Шупашкарта тӗпленнӗ. Ҫухрӑмсем уйӑрсан та ачисемпе мӑнукӗсем Александра Егоровна патне пырсах ҫӳреҫҫӗ. Юратнӑ анне, кукамай, асанне. Мӗн пур лайӑххишӗн сана чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Эс пурри пирӗншӗн чӑн телей. Санӑн кашни куну ырлӑхпа ирттер. Ир тӑрсан ырлӑх пултӑр, каҫ выртсан канлӗх пултӑр. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӑшӑ салампа Петровсен, Лепешкинсен йышлӑ ҫемйисем, ывӑлӗсем, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, кинӗсем, вуникӗ мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне. Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явӑна чӗнӗ йӗвенне. Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килне ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килне ӳссе, мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ҫак самантра эпир Николай Ефимовичпа Зинаида Степановна Полетаевсене сенкер экран ҫывӑхнерех пулма ыйтатпӑр. Черетлӗ салам шӑпах вӗсене ҫӳпе Ҫак илемлӗ те асамлӑ хӗллехи кун эпир Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Пӳртлӗ ялӗнче пурӑнакан Николай Ефимовичпа Зинаида Степановна Полетаевсене ылтӑн туй ячӗпе саламлатпӑр. 50 ҫул каялла, нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче, вӗсем хӑйсен туйӑмӗсене пӗр-пӗрне ҫӗр тӑхӑнтартса ҫирӗплетнӗ. Николай Ефимович мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Вӑл ҫамрӑк чухне артист пултарулӑхӗпе тата илемлӗ ташшипе кашни ҫынна илӗртнӗ. Ҫавӑнпах пуль ӑна ял ҫыннисем хӗрсем юратмалли ялти пӗрремӗш каччӑ тесе каланӑ. Пулас мӑшӑрӗпе Зинаида Степановнӑпа вӑл ялтах паллашнӑ. Пӗррехинче ҫапла лаша кӳме тухсан Николай Ефимович маттур та чипер хӗре асӑрханӑ. Ҫак пирӗшти евӗр пикепе пӗрле пуласси ҫинчен ун чухне шухӑш та пулман унӑн. Зинаида Степановна питӗ ӗҫчен пулнӑ. Ҫамрӑк чухне вӑл чӑх ферминче тӑрӑшнӑ, тӗрлӗ ҫулта ӗне ферминче вӑй хунӑ. Шӑпа Николай Ефимовичпа Зинаида Степановна пӗр ҫемье ҫавӑрттарнӑ. Полетаевсен чаплӑ туйӗ Тӑрмӑш ялӗнче иртнӗ. Ҫирӗме яхӑн лаша кӳлсе хӑнасем илемлӗ тутӑрсем ҫыхса уяв ирттернӗ. Унтанпа 50 ҫул иртрӗ. Ҫак пилӗк теҫетке тапхӑрта Полетаевсем виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Владимир, Валера, Валентина халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Вӗсем ҫунат хушса тӗпелтен вӗҫсе кайнӑ ӗнтӗ, хӑйсем те ҫемье ҫавӑрнӑ. Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар теҫҫӗ. Полетаевсем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ. Хура-шурне нумай курнӑ пулсан та ҫак мӑшӑр чунри ӑшӑлӑха ҫухатман. Малашне те ҫак туйӑма упраса пӗр-пӗринпе киленсе нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Вӗсем хӑнана килекен кашни ҫынна тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Ӗҫченлӗхпе, калаҫӑвӗпе тӗслӗх кӑтартма пултараҫҫӗ. Николай Ефимович хурт-хӑмӑр тытать пулсан, Зинаида Степановна вара тутлӑ кукӑльсем пӗҫерме, алӑ ӗҫӗпе кӑсӑкланма юратать. Хаклӑ Николай Ефимовичпа Зинаида Степановна, эпир сире чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Малашне те такӑр ҫутпа ҫеҫ утмалла пултӑр. Сывлӑхлӑ пулӑр, сирӗн ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр, ачӑрсемпе мӑнукӑрсем савӑнтарччӑр, мӑнуксен шучӗ ӳстӗр, юрату хӗлхемӗ ялкӑштӑр, ӗмӗр-ӗмӗр ӑраскаллӑ пулӑр, ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, ҫын тунӑшӑн, вырӑнлӑ канашсем панӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа Владимир, Валера, Валентина ачисем тата вӗсен ҫемйисем, сакӑр мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Урамра хӗвел, пирӗн килте уяв паян. Юратнӑ анне, пӗртӑван, йӑмӑкӑмӑр, кукамай, кин, тӑхлаҫӑ, хреснанне, Патӑрьел район Ҫупамса ялӗнче вӗрентекенсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун Елчӗк тӑрӑхӗнчи Элекҫей Тимеш ялӗнче пурӑнакан Антонина Николаевна Карсакован сумлӑ юбилейӗ, 50 ҫулхи ҫавра ҫулӗ. Хаклӑскерӗмӗр нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 1974 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Савнӑ мӑшӑрӗпе пӗрле икӗ ача, Олесьӑпа Павлике ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ сарӑмсӑр питӗ ыр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак ҫухату ӑна ӗмӗрлӗхех хуҫрӗ пулин те, Тоня пурнӑҫ ҫӳремне чунри ӑшӑлӑхне паянхи кун та упраса пурӑнать. Паянхи кун вара Мари мӑнукӗпе савӑнать. Тӗкӗлтура пек маттурскер, ҫавра ҫулпа сӑнна, нумай пурӑн, сывлӑхлӑ пул, ӗҫре ӑнӑҫусем пулччӑр. Саншӑн ҫакӑ тӗнче ҫутӑ пултӑр. Эсӗ яланах савӑнӑҫ та хаваслӑ пул. Сан илемлӗхӳ йӗри-таврари ҫынсене пурне те савӑнтарса тӑтӑр малашне те. Таврари ҫынсене кулӑпа иртекен ҫутӑ пайӑрка эсӗ. Санӑн чунушӑн ҫывӑх ҫынсем сывӑ та телейлӗ пулччӑр. Сан сӑнару ырӑ юмах пек, нихӑҫан сӳнми йӑлкӑш ҫутӑ пек. Санӑн йӑваш куллу, санӑн ырӑ кӑмӑлу телей пилет, пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Мӗнпур чун ӑшшине, юратӑвна хӑвӑн хаклӑ та ҫывӑх ҫыннусене парнелетӗн. Хӑвӑн ачусене, мӑнукна телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Донор ӗҫӗнче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑватӑн. Санӑн чӗрӳнте тапса тӑракан хӗлхем нихӑҫан та ан сӳнтер. Малашлӑхри 50 ҫула хӑвӑншӑн пурӑнма сунас килет. Савӑнмаканӗсем ачисем, мӑнукӗ, кӗрӳшӗ, пӗртӑванӗсем ҫемьесемпе, мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, хытӑ тӑхлачисем, хунямӑшӗ, хресна хӗрӗ ҫемйипе, Карсаковсен, Сымовсен, Самделовсен, Шумалаковсен, Антоновсен, Кузнецовсен, Павловсен, Егоркинсен ҫемйисем. Нумай, нумай, нумай ҫилсем вӗҫсе иртрӗҫ унтанпа. Санпала ҫӳренӗ ҫулсем витӗнчӗҫ пин-пин юрпа. Асилетӗн-ши эсӗ мана, асилеместӗн-ши? Е кунсем те ҫулсем иртнӗҫем манса кайран-ши? Эсӗ мана аякран-аякран чӗн мана, инҫетрен-инҫетрен ҫумӑртан е тӑвӑлра ҫитӗп эпӗ сан пата. Кӗт мана сар хӗвел ӑшшинче, кӗт мана ҫӑлтӑрсен ҫутинче. Эс кӗтсен йӑлт пӑрахса ҫитӗп эпӗ сан пата. Нумай, нумай, нумай ҫулсем шука пулнӑ вӑхӑтсем, санпала ҫӳренӗ каҫсем ялан асӑмрах вӗсем. Асилсем, савни, асилсем, каҫсене асилсем. Ирхи шуҫӑм ҫути киличчен пӗрле пулнӑ каҫсем. Эсӗ мана аякран-аякран чӗн мана, инҫетрен-инҫетрен ҫумӑртан е тӑвӑлра ҫитӗп эпӗ сан пата. Кӗт мана сар хӗвел ӑшшинче, кӗт мана ҫӑлтӑрсен ҫутинче. Эс кӗтсен йӑлт пӑрахса ҫитӗп эпӗ сан пата. юрлатпӑр, юрать-и? Алӑсене ҫӳлелле ҫӳлелле ҫӗклесе. Эс мана аякран, аякран, эс мана инҫетрен, инҫетрен. Ну, хатӗр-и? Юрлатпӑр-и? И кайрӑмӑр! Эсӗ мана аякран, аякран, чӗн мана инҫетрен, инҫетрен, ҫумӑрта е тӑвӑлра ҫитӗп эпӗ сан пата, кӗт мана. Пирӗн хисеплӗ юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне Раиса Борисовна Паденова хӗр чухнехи хушамачӗ Борисова нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче хӑйӗн 75 ҫулхи юбилейне палӑртать. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Ҫӗрпӳре культурӑпа ҫутӗҫ училищине вӗренме кӗнӗ. Унта вӑл библиотекарь специальноҫне алла илнӗ. 1969 ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗн каччипе паллашса ҫемье ҫаврӑннӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Раиса Борисовна Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мӑн Хӑмарккари вулавӑш ҫуртӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен библиотекарь пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ялти пултарулӑх коллективӗнче те хастар пулнӑ. Спектакльсенче вылянӑ, юрланӑ, тӗрлӗрен куравсем ирттернӗ, шкул ачисемпе тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫленӗ. Юбилейпе эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр, тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса, тӗрек парса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, Кулленхи пурнӑҫра ҫемье ӑшши ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӑшӑ салампа чунтан юратса мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, кинӗ, икӗ мӑнукӗ, Шупашкарта пурӑнакан тӑватӑ йӑмӑкӗ, тӑванӗсем. Астӑватӑн-и, анне, сӑпкара сиктернине? Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, Йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке, анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шавшӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Манӑн анне. Поздравляем любимого, дорогого, самого лучшего супруга, замечательного папу, заботливого дедушку Василия Николаевича Нягина с днем рождения, с юбилеем 70-летием. Василий Николаевич родился 11 февраля в селе Шаркистры Урмарского района. Родители Ольга Николаевна и Николай Константинович воспитали пятерых сыновей. Василий старший. Окончил Шаркистринскую среднюю школу, Ленинградское пожарно-техническое училище МВД СССР по специальности пожарный техник. Высшую инженерную пожарно-техническую школу МВД по специальности город Москва. Трудовая деятельность началась с совхоза «Авангард» Урмарского района. В 1972 году был призван в ряды советской армии. После службы работал инспектором в отделе пожарной охраны МВД ЧАССР, старшим инженером военизированной пожарной части номер 3 по охране завода промышленных тракторов – заместитель начальника отдела ГПН УПО МВД по Чувашской Республике, заместитель начальника управления ГПС МВД Чувашской Республики. Полковник внутренней службы Василий Нягин на пенсию вышел с должности начальника управления государственной противопожарной службы МЧС России Чувашской Республики. Василий Нягин награжден двумя орденами мужества, медалями ордена за заслуги перед Отечеством, за отвагу на пожаре, 70 лет Вооруженных сил СССР и многими ведомственными медалями. Он имеет почетное звание Герой 1997 года Чувашской Республики, почетный гражданин села Шаркистра Урмарского района, лучший инструктор пожарной охраны ЧАССР. В июле 1977 года Василий создал семью с Людмилой, уроженкой поселка Урмары. Людмила Петровна всю жизнь проработала на железной дороге. Имеет знак «Почетный железнодорожник», почетное звание «Заслуженный работник транспорта Чувашской Республики». В семье выросли дети Ольга и Николай, которые пошли по стопам отца, выбрав благородную и мужественную профессию. В настоящее время Василий Николаевич находится на заслуженном отдыхе. Но это не говорит о том, что почетный ветеран пожарной охраны сидит сложа руки. Его огромному энтузиазму и энергии можно лишь позавидовать. По его инициативе и проекту в поселке Урмары в 2008 году установлен памятник погибшим стражам закона, безопасности и порядка, а также памятные доски в разные годы. Героям Советского Союза, участникам Великой Отечественной войны, труженикам тыла, ветеранам пожарной охраны Чувашии. Он один из инициаторов и организаторов соревнований по лыжным гонкам в память офицеров пожарной охраны братьев Ивановых, чемпионата и первенства Урмарского района по легкоатлетическому кроссу на призы заслуженного мастера спорта России Светланы Захаровой. Проводит огромную профилактическую работу по пожарной безопасности в школах, вузах. Его постоянно приглашают на уроки мужества. В родном селе Шаркистра открыли в честь него парту героя. Василий Николаевич – удивительный и добрый человек, замечательный отец, заботливый дедушка и настоящий друг для своей внучки Анастасии. Его отличает колоссальное трудолюбие, преданность своей родине и любовь к людям. Мы равняемся на него, гордимся им и искренне поздравляем его с днем рождения, юбилеем. Пусть твоя добрая улыбка никогда не сходит с лица. Здоровья крепкого, долголетия активного, энергии, бодрого духа. Только позитива и интересных моментов в жизни. Мира, добра. Ты самый лучший. Таких больше нет. Очень любим и гордимся тобой. Пусть эта песня прозвучит для тебя. Эс Пӗтмӗ нихӑҫан. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче пурӑнакан Лидия Владимировна Долговӑна нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 75 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Кун-ҫулӑн анлӑ сукмакӗпе яланах вашаватлӑ утма, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, тулӑх пурнӑҫ, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн хаклӑ тӑван, ҫывӑх ҫын. Пире пулӑшса пынӑшӑн пысӑк тав, тайма пуҫ сана. Лидия Владимировна сакӑр класс пӗтерсен гвардеец хуҫалӑха дояркӑна ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унта вӑл 40 ҫул ытла вӑй хунӑ. Ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисепе, пӗрремӗш класлӑ доярка ята та тата ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Ялта та, районта та хисеплеҫҫӗ ӑна. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та Лидия Владимировна алӑ усса лармасть, ҫывӑх тӑванӗсене, кӳршӗсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Паянхи кун та пахча ҫимӗҫ, ҫырла, чечек лартса ӳстерет, чӑх-чӗп, хур-кӑвакал, качака усрать. Ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче хаклӑ та хисеплӗ ҫын Герман Анатольевич Мышкинӑн 63 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑм ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Герман Анатольевич Анатуҫа ялӗнче сумлӑ ҫын. Звезда ял хуҫалӑх кооперативӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ӑна ял хуҫалӑх управленийӗн, министерствин хисеп хучӗсемпе, 2019 ҫулта вара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ ятпа чысланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан килте ларас темерӗ. Ялти Кузнецов фермер хуҫалӑхӗнче халӗ те вӑй хурать. Людмила Петровна мӑшӑрӗпе кил карти тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Мышкинсен тӗп ҫуртне тытса пыраҫҫӗ, пӗртӑванӗсене хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунпа юратнӑ кине Юлия Николаевна Сурковӑна саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, тулли телей, ӗҫре ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Саламлаканӗсем Петровсен, Сурковсен, Мышкинсен, Алексеевсен, Семеновсен ҫыннисем. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Ниче ҫилав каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, кулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Поздравляем нашу любимую маму, бабушку, супругу Светлану Васильевну Чернову с днем рождения, 65-летием. Родилась наша мама 10 февраля 1959 года в семье фронтовика Василия Павловича и Валентины Ивановны Калашниковых в селе Трехизба Шемуршинского района. Василий Павлович после фронта, несмотря на тяжелое ранение, получил образование в лесотехническом техникуме в городе Арзамас. Завершив его с отличием и всю трудовую деятельность, будучи лесничим, посвятил сохранению и приумножению лесных массивов в республике. Это повлияло и на семью. Детство детей Вячеслава и Светланы прошло в лесных кордонах Шемуршинского района. В связи с чем позже они сменили несколько школ. Только подумать, с 1 по 4 класс Светлана училась в Мордовской национальной школе, абсолютно не зная языка. И уже буквально через месяц могла спокойно общаться со своей учительницей и одноклассниками на мордовском языке. Благодаря тому, что в окружении по соседству проживали представители разных национальностей, Светлана с детства знает, кроме чувашского и русского, мордовский и татарский языки. В 1974 году, после успешного завершения 8 класса Бичурга-Баишевской школы Шемуршинского района, Светлана решила пойти по стопам своего деда Николаева Ивана Александровича и стать педагогом, и поступила в Канашское педучилище. Свою трудовую деятельность старшей вожатой Светлана Васильевна начала в 1976 году в пионерском лагере «Аврора» села Бичурга-Баишева. После успешного завершения педагогического училища, получив специальность учитель начальных классов, она была направлена на работу в среднюю общеобразовательную школу села Бичурга-Баишева Шемуршинского района. В 1979 году мама поступает в Ульяновский государственный педагогический институт имени Ульянова и успешно его завершает, получив специальность учитель истории и обществознания. Позже, в связи с переездом семьи, Светлана Васильевна продолжила работу учителем в средней школе номер 13 в городе Чебоксары. 17 лет своей жизни мама посвятила средней общеобразовательной школе номер 2 поселка Кугеси Чебоксарского района. А за это время она не раз становилась лучшей в различных конкурсах и состязаниях педагогов района и республики. Долгие годы руководила методическим объединением учителей начальных классов Чебоксарского района. Являлась членом аттестационной комиссии учителей начальных классов района. За эффективные результаты работы Светлана Васильевна не раз была награждена, в том числе почетной грамотой Министерства образования Российской Федерации. Из любой ситуации есть выход. Вот ее девиз по жизни. При этом на сегодняшний день ничего не изменилось. Так, в 2005 году Светлана Васильевна кардинально поменяла род своей деятельности и перешла на муниципальную службу в администрацию Чебоксарского района. Сначала секретарем комиссии по делам несовершеннолетних, затем ведущим специалистом отдела ЗАГС. За это время за эффективную работу награждена почетной грамотой МВД по Чувашской Республике. Вместе с любящим супругом Юрием они вырастили троих детей – Вадима, Веронику и Феликса. Построили большой уютный дом в поселке Кугеси Чебоксарского района. Вырастили не один десяток деревьев. Сейчас в большой семье растут уже 6 внуков – Сергей, Агния, Пелагея, Аглая, Егор и Полина. На заслуженном отдыхе Светлана Васильевна занимается не только внуками и хозяйством. Летом одних только томатов растет более 150 сортов. Ведет здоровый образ жизни, по закаливанию дает всей семье пример. Поет в народном хоре ветеранов при Доме культуры поселка Кугеси. Светлана Васильевна очень творческая натура и успевает уделить время не только своей семье. А в доме с родителями проживает 87-летняя Калашникова Валентина Ивановна, наша бабушка, мама именинница. Ну и своим подписчикам и зрителям канала «Томаты больше, чем любовь». Мама – человек, который нас всех связывает, ждет нас и всегда рада нам всем. Очень часто именно ты вселяешь в нас всех чувство оптимизма и надежды. Сможешь дать совет, помочь, когда это очень нужно. Ты наш идейный вдохновитель, наше солнце. Дорогая Светлана, мамочка, бабуля, от всего сердца мы поздравляем тебя с днем рождения. Крепкого-крепкого тебе здоровья, будь счастлива, никогда не унывай. Твоя улыбка на лице, как лучик солнца для всех нас. Мы тебя очень любим, ценим. С поздравлением любящий супруг Юрий, дети Вадим и его супруга Наталья, дочь Вероника и зять Андрей, сын Феликс с супругой Мариной, внуки Сергей и Агния, Пелагея и Аглая, Егор и Полина. Мы бы все очень хотели, чтобы прозвучала песня «Тавах Сана» в исполнении певицы Фариды. Сана ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шывпех юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Юратнӑ ҫыннӑмӑра Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Тамара Семеновна Щетинина юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. 1963 ҫулта ҫемье ҫавӑрсан 5 ҫул колхозра ӗҫленӗ. 1969 ҫулта Канаш хулинчи ҫул-йӗр юсакан тата тӑвакан управленинче тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хунӑ. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче миҫе ҫухрӑм ҫӗнӗ ҫул сарман шанне. Паян вара эпир ӑна 85 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, сана юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчере миҫе ӑшӑ сӑмах пурте саншӑн пулччӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пурин валли те ҫиттӗр. Турӑ панӑ кашни кун сана юратнӑ ҫыннӑмӑр савӑнӑҫ, ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Тавах аннемӗр пире ҫуратнӑшӑн, юрла-юрла сиктернӗшӗн, чӗкеҫ чӗлхи пилленӗшӗн, ҫунат хушса вӗҫтернӗшӗн. Саламлаканӗсем хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупма. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫать. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асаплӑ, Выртать паян те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑхалу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтаран хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ман юратнӑ анне. Пурнӑҫ вӑл текӗр евӗрех. Ырра хирӗҫ ырӑпа, ӑшӑ сӑмаха хирӗҫ ӑшӑ сӑмахпа, йӑл-кулла хирӗҫ йӑл-кулпа таврать. Ӑшӑ сӑмах ӑшӑтать, сивӗ сӑмах сивӗтет теҫҫӗ. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене салмастер пулсан ик эрне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспект, ҫавӑн ҫурт. Наци вулавӑшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл. Пурне те хапӑл туса кӗретпӗр.